Tutwal in ma ineno wa i Lakwed TV ki nino ma tinni an ladit Ben, tinni atye i kabedo pong kun nongo lok ma megwa tye ma pire tek tutwal. Man pud tyen me acel i mwaka 2023 ma nongo watye ka timo tam pa lwak. Tinni kit ma in ineno kwede yo kabedo pong dong en en obedo bene apua ka man. Ka ineno man city ento apua tye matek tutwal. Man tyen lokke ni in ladit moni ma itye ka neno lok ma tye-ni apua-li eni nongo dong pe rwatte tutwal ki city. Ci dong man pe en aye gin ma watye ka nyamone ki nino ma tye-ni. Wan watye ka neno lok ma pire tek tutwal. Lapeny tye adek keken. Waneno pol kare kanica ducu ka in iwoto iye kacel acel, inongo nongo kanica tye opong ki mon keken. Dong kanica en ma pong ki mon-ni eni-ni, gwok co dong peko apeka, niye pa co pe, co gwoko nyo pe gimaro Lubanga, kec tyen lok mo tye mapat. En aye tye ni watamo ni kong wanyam kong wek waniang bene, pien pe ngene ca okene bene nongo romo bed-ti mon gwoko nyo bwologi yot ayota aye. Ci tye ni wan wabiniang maber i tam pa lwak ma wan watye kwede kany i kabedo pong man tye i citi me Gulu. Pwoyo matek. Mon gwoko nyo dong balgi dok dwong twala dong ca ducu myero genge dong gubed i kanica-ni co pe kece dong mere co lujemo ajema aye in dong koni ibikonyowa ki tam iye. Mon ma gicito i kanica-ni balgi pe dwong eni keken ni co dek cito i kanica pien ni co gimito cwako mon abic abic kanica ka gin ocito iye kidiyogi ni wek inyomme iket dako lagit ki dako acel keken en weko co dek ngo cito i kanica-ni ka calo kanica pa morokole co mukene bene neno pye ma morokole pye-ni ya mon lubaba gipye pye ming pe gimito. Okay, ma nyero myero dong pe pe apak Lubanga pien koni ka dok apako Lubanga tutwal kineno calo an gwoko nyo wiya ywayo yamo. Eyo, calo an eni ma aloko ni an alarreo. Atemo cwalo cwara i kanica, ka acwalo wacci adiye ki tam pien ni pye ma kunu oneno pye ababa-ni ki kwok itu i komi calo in apoya ni pi neno ni mitte dugo dok i te kongo. Ci gin aco lworo en, lworo en pye ma wan wapye i kanica-ni ki coko mon. Eyo. Ka icito i kanica adi, myero ibed i dako acel, iketo gire i dako acel, ci en pe mito. Co myero ibed agonya. Myero agonya. Ituk calo winyo. Ya, ikat ka mo keken ma cwinye mito. Okay. Ber tutwal wapwoyo tammi. Mon pong kakare. Pien Baibul waco ni, Kare ma gicweyo laco gikwanygi i kom lobo ma obedo ngakangaka, ento dako kikwanye ka ma olil. Meno aye kelo point me ryeko pa dako. Omiyo dako tye pacen 75 me ryeko i kome. Dok ka tekki ineno latin kinywalo, pacen 65 nongo latin obedo mine mine. Ci dako tye ki ngec madwong tutwal. Omiyo kombeddi gin gitye ka gwoko lutino i rit. Ento inongo co cito i agur, en timo agur-ni omiyo gin pe giromo ngo tamo ni Lubanga mono obedo ngo, gicito kunu ka timo ngo, cente ma gitye kwede gicito yenyo ki mon, ento dako cente ma tye kwede miyo lutine camo, omiyo inongo wel lon te nino i mon, carani te nino i mon, ot yat weng nongo mon. Jami mapol ma mon tye ka tiyone, kadi wa kwir ka imito giboli kwir, dako mon aye nongo gupong iye, ci mon tye ki ryeko madwong tutwal. Omiyo kare ma Lubanga oketo dano i poto me Eden, ci dong dano obedo ki bal i komgi, ci gipenyo dako ni in ibalo, dako waci en ebalo. Ento laco ocako jemo, laco ocako waco ni en dako ma emiya-ni, ocako jemo ki Lubanga. Omiyo lok me jemo jemo wa tin tye i wigi, ci omiyo co pe ki ngec. Aya lok mukene bene tye ni, kare ma Yecu Kricito ocer, mon aye orweyo lok me kwena maber. Omiyo mon tye intelligent ma pe tuko tuko. Ma nyuto ka watye ka loko lok kom mon, nongo watye ka neno ni mon dong cok ki kanica loyo co. Eyo. Ee, ci gin an amito waco maleng ni pe obedo miti pa laco me kwero bedo i kanica pien pe wa ki ngec. Ento mon tye ki ngec madongo tutwal. Omiyo in laco ka itye ki dako maryek ki i ot, wa lutini bedo lutino maryek. Ka wekelo dako mubange ci dong in ikoko. Omiyo co ducu ma pe gunyomme myero iyer dako maryek. Pien ni mony gicoyo nongo lweny pud peke. Ci an alegiwu ni pe wunen tim pa co calo gin gumito, co pe gikero. Laco kikwany ki i kom ngom ma obedo angaka angaka, ento dako kikwanyo ka mulil. Ento lakit tim meno oweko mon kombeddi-ni pe dong watino wa con. Mon paro pi litino, mon paro pi gangigi. Ka laco peke, dako medde gwoko lutino mere ki dongo. Ento laco gin na tye kwede en cito mere bot mon. Ci gin na pire tek, ngec pa mon tye lamal i kare-ni. Omiyo myero wapwo ladit lobowa. En oketo nino pa mon tye. Pe en tye ka kemme ki neno ngo ma mon timo, tye ka neno mon ryek tutwal, ci walego gum i kom ladit lobowa pi miniwa nino pa mon omyero obed tye. Pwoyo Lubanga pi ladit lobowa tutwal. Aneno bene koti gene jaket ne yelo yelo ci dong en dong angeyo ni bene nongo dong nongo dong gang bene tye ka yung ka kunu. An kikome pe abiweko yelo nio wa i agikki, an atye yelo. Dano obedo ka penyowa ni i kin lukwena pa Yecu Kricito, pingo pe giketo mon onongo tye iye? Ci en lagam macek, pe tye ladit lobo mo ma nyuto intelligent ka maleng, ci omiyo Lubanga oumo mon-nu. Lubanga oumo mon-nu, mon tye intelligent madongo, intelligent pe ginyuto ki ata. Pe tye i lobo mo ma kikwanyo mon. Ci giketo a man eni nyo i lobo mo ka in icoyo mony pe nyuto intelligent. Wan mon watye macalo lumony, wan lumony pa Kricito, wan jo maryek tutwal. Omiyo ka wek lobo olokke obed ataro, mon aye gukete ka loyo lobo. Omiyo Catan otiyo ki dako pien Catan onongo ni ngec pa mon tye ma lamal. Gin mumiyo Catan obito dako pe onongo ni mon tye maryek. Peke en etiyo ki dako ci lobo poto dok i cingi. Ento ka etiyo ki co ci poto pa lobo bedo tek. Omiyo jogi obedo ka mako mon ci te nini wangeyo wan mon kong wakati ka ciko jogi ni pe ibin i gangiwa, pe imak lobowa, pe wulweny ki lutelo lobowa, pe wumako lutinowa. Nongo tic pa mon. Ci mon tye ka lega matek ki ineno lubak dog ki lega weng mon. Ci co pe ki ngec pe bene kingol kop i komgi. Pe ngec aye peke. Dano ma kikwanyo i kom apwa pe ki ngec. Ento ngat ma kikwanyo ki i nget ki i cogo mulil dano ma tye ki ngec. Omiyo laco ka tye ka wot ki dako inongo dako otelo mere wa anyim pe ngeyo wa pociconne. I kom lok i kom omyero wun wuwot kacel, wuwot atena ma nongo dako tye tung acam laco tye tung acuc. Ento pe en pe giniang, inongo woto mere i kor dako ni ngany ngany calo gunya, pe en ngecce peke. Nongo gin awaco mere atir, co gucak yubbe ka ibiwoto ki dakoni, capwar myero iwot kacel atena ma nongo imako cinge itye wot kacel, ento gin guweko pocicongi-o. Omiyo lamalaika pe ogwoko kabedone, Lubanga ocorogi piny, co tye ka weko pocicongi. In iweko dakoni nongo itye ka wot ka mapat, pocicon dong ia i polo kuca tye kom aryo, kom pa laco ki dako. Ci co tye ka weko pocicon, wan mon wabedo i pociconwa i polo. Nino ma Yecu Kricito odwogo, nongo an atye i koma, ento nongo ka pe en ogwoke ci bobedo bene peke, ento ka ogwoke ci bobedo bene tye. En omiyo. In idil laco adila i lok me nyomme, en pe ye, en waci kweni bigenge dok ilak ata. Ci macalo wan mono watye ki ngec madongo, ngecwa tye ma lamal tutwal. Ngecce awinyo tye dit tutwal, man olo to biweko Lakwec TV dugo i iye kakany pien ngecce eni dit mami. Ngecce aneno tye madwong ma romo. An apwoyo matek lok kedwa. Lubanga owaco ni laco tye lawi dako, ento kombeddi mon dok olokke odoko lawi co pien gin gipe ki ngec. Meno gin ma wan watye ka nenone, ci wan wapwoyo nino mo lacen dok wun wudug kany. Rwot omeddi gum, opwoyo matek.